Moldovada kasım ayın 3-ündä geçer prezident görevinä seçimnerin ikinci turu. Lääzım sölemää, ani saat 7-dä açıldı hepsi seçim büroları. GRT kanalın televizion grupası erken sabaalän bulunêr Komrat kasabanın seçim büroların birisindä. Bu dördüncüdä, angısı bulunêr primariyanın yapısında. Lääzım sölemää, ani büronun açılmasınadan seçim büronun azaları yaptılar hepsi lääzımnı proţeduraları, daattılar bülletenneri, koydular kameraları, yazdılar protokolları. Saat 7-dä açıldı seçim bürosu, insannar şindän beklärdilär vermää kendi seslerini. Seçim bölümün açılışınadan komissiyanın azaları geçirdilär hepsi lääzımnı işleri, plomba koydular urnaya, daattılar bülletenneri da saat 7-dä açtılar seçim bürosunu. Listlerä görä, bu bölümdä sayıya koyulu 1496 kişi. Onnardan altısı aldılar talonnarı başka erdä seçmää deyni. Kabledildi 1493 bülleten, onnardan 50 gagauz dilindä hem 50 devlet dilindä. Nicä nışannadı büronun başı Mariya Tamaylı, hepsi lääzımnı işlär yapıldılar da saat 8-ädän kendi seslerini verdi 38 kişi. Все процедуры были исполнены, как полагаю, протокол, пломбирование, всё как положено. Hepsi proţeduralar yapıldılar vakıdında, protokollara görä. Verildilär seçim azalarına 50-şär bülleten. Bizdä sayıya koyulu 1496 kişi, 50 gagauz dilindä verildi hem 50 devlet dilindä bülleten verildi. 1393 rus dilindä. 24 danışmak dündän vardı evä gitmää deyni, çünkü insannar gelämeyeceklär saalıına görä büroya. 24 заявки. Nicä urguladı Mariya Tamaylı, prezident görevinä seçimnerin ilk turuna geldi taa çok insan, ne kadar başka yıllar. Ama bülletenneri ana hem devlet dilindä kullandı sadecä bir kişi. Явка была выше, чем прежде. У нас выход был. Taa çok insan çıktı, ne kadar taa ileri. Yanlışlık hem kanuna karşı gitmäk yoktu, kötü olay da yoktu. Geçän kerä bir insan aldı devlet dilindä bülleteni, gagauz dilindä kimsey kullanmadı. На гагаузском нет, никто не взял. Taa bölümün açılışına da insannar beklärdilär vermää kendi seslerini. Nicä onnar urguladılar, isteerlär, ki devlettä olsun ii tarafa diişilmeklär, zeedelensin kazanç paraları, pensiyalar, ama en önemli usluluk hem annaşmak insannarın aralarında. За будущего президента. Eni prezident için, ki olsun hepsi ii, olmasın cenk. За повышение зарплаты, что пенсии. Ki zeedelensin kazanç paraları, ki pensiya olsun ii, ki olsun usluluk erdä, en önemli usluluk. За хорошую жизнь. İi yaşamak için, ki insan yaşasın uslulukta. Жить спокойно. За хорошее будущее. А что для тебя это хорошо? İi yaşamak için, ne sana deyni ii yaşamak? Bu ii yaşamak, kavgasız, makar devletin içindä iş erleri için, onnar hepsinä lääzım, çünkü etmeerlär. Durum diil pek ii bu vakıda. За хорошую пенсию. İi pensiya için, ii yaşamak için, dooruluk için, açıklık için, ki bizim kuvetlär olsunnar bu takım. Nışannayacez, ani prezident seçimnerin ikinci turuna çıktı iki kandidat, angıları ilk turda aldılar en çok ses. Gagauziyada saat 7-dä açıldı 68 seçim bölümü.